Ah, na true. Why you dey vex now? You wan spoil that though? Guy, leave me alone o, leave me alone. I dey go mountain, make I go tell God something wey dey vex me now. Ah ah, which one be say I go post something, no like, eh? No followers, no share, no, ah ah ah. Just dey do me like say I no get brothers, I no get friends, I no get anything. My own go difference. Ah ah, e no good o. Ah, but no be like that now. This life na step by step. Na my mama dey tell me the thing. My mama dey tell me say this life na jeje. No wahala, make I cool down. Know wetin you go do? I get advice for you. Wetin? Anytime you post video, try beg your fans for Facebook. Tell them, "Abeg, please share my video." Just make friends with them. Anytime you post video, tell them, "Please like and share my video." They go help you. And even for Instagram, make dem dey follow their brother. Try make you dey beg them. Abụ m nwanne ha. Ha? So ndị be anyị, ekene m unu. Ekene m unu, ndị onu Igbo, ekene m unu, ndị Hausa, ezi nkada nkada abụ nchi, ndị Yoruba, Beni Beko, Ejejejeni, ndị na general language anyị, my people, I'm loyal o, I dey greet una. So na your bro, na your boy Dan P. There's no other people wey I go ask for help if no be you people. I really need una help o. I really need una help. Financially, prayerly, itinye m n'ekpere. And like sharely, e post you na like yara m ya na Facebook. Share sharely, share m ya na Facebook. Follow sharely, follow m na Instagram. Biko, na God dey bless. With God, all things are possible, but I still need una help. For me to succeed in this comedy field, I need una help. I need una help o. Like my page, biko, follow me on Instagram, follow me on Facebook, on my page. Please, please, I dey beg. Ụmụnne m, nyere m aka biko nụ. Ọ anyị ka ọma mmiri ọnụ, ọ bụ ofufu. Without you, I'm going nowhere. Without God, everything is impossible. Which anyị nwa ma. With God, everything dey possible. Mana biko nụ, enidikwa m help unu. To follow me on Instagram, Facebook page, like my posts and share my videos. So biko nụ, m na-ayọ biko nụ. Ka unu na-ebelu m ya, Chineke na mekwara ya unu. As they do am for me, may God do am for you too. Anybody wey do any of those things wey I dey ask for, may your pot of oil never run dry in Jesus' name. Amen o.